Ntawm no ces kuv phua lub dib laus no, ces kuv muab kaus noob mam li kaus noj. Ntawm no ces yog kuv hau kav ywm hlab, kuv hlab cov kav ywm no peb noj na. Peb cov niam tub ces tsis muaj dab tsi lawm, peb de zaub hauv vaj coj los hau thiab yus nqhis yam twg ces yus lov yam ntawd coj los hau xwb os. Thiab kom lus nyiaj tsis txhob siv siv nyiaj na. Ntawm no ces kuv sawv ntxov los ua tshais rau peb cov niam tub noj es tus mus kawm ntawv los mus, ho kuv yuav ua hauj lwm los kuv thiaj li tau mus ua ntxov thiab. Tag kis no kuv kuj sawv ntxov tsawv los ua tau hauj lwm ua tshais li no lam noj, es yus tseem noj qab noj tsog los tsuas yus tsis muaj mob xwb os. Lawv sim neej no ces yus lub neej khwv noj khwv haus ces yeej khwv tsis paub txaus li os. Lub caij thaum tsis muaj cov dib no na, ces ib lub 30 40 phav los kuv yeej yuav na. Cov dib no kuj yog ib lub dib laus thiab dib loj kawg nkaus, loj kawg nkaus li thiab. Cov sab nraum no ces tawg pleb npaum no na, sab tawv sab nraud ces tawg pleb, nws zoo li ntawd. Ces ntawm no kuv ua kuv tej vaj zaub no ob peb pav pem no ces tsis zoo ces kuv rov qab mus muab dob tag, kuv txiav paj dawb txiav hmab paj iab coj los tso rau es qhuav mam hlawv na. Sab nram no ces muab cog taum, rau nrag taum, rau tab tom nce nce no xwb os. Es cua hlob hlob ces kuv tej nplooj tsawb no kauv tag li lawm. Kuv cov tsawb no ces xyoo no kuj tsis loj heev na. Tsawb los laus lawm ces tsis loj heev lawm os. Xyov cas yus niam tub npaum cas los yus tsis muaj tsiaj muaj txhu kaw nram nkuaj lawm ces yeej fab li os. Thaum tseem muaj nyuj nyob nram nkuaj mas tej no yeej tsis fab hlo li, yeej tsis txaus yus de pub nyuj li na. Kuv tej qab vaj tsib taug ces zoo no tiag, ho tshav nyuj sib nraus ces nyob rau sab tim no lawm, nyob ncaj ncaj lub tus tsev no rau sab tid lawm na. Leej twg los koom tsiab peb caug ces yeej los taug txoj kev ntawm no xwb, tsheb mas nrov nti ntwg nyob rau sab ntawm no ze ze ntawm no xwb os. Ntawm no ces yog kuv tej chaw ua zaub mov noj, rau zaub rau mov noj. Yuav sawv los so rooj so tog kom huv huv es yus so vaj so tsev tib si kom huv huv es yus nyob tau kaj siab lug thiaj li tsis muaj qhov nyuaj nyuaj siab. Yog yus tsis tu vaj tu tsev ces nim ntxhov ntxhov li so vaj so tsev dawb paug li no xwb na. Kuv yog ib tug niam tsev nyiam nyiam zoo kawg nkaus li thiab. Kuv txawm noj phem phem li no xwb los kuv yeej tu vaj tu tsev kom du lug thiab tu yus tus kheej kom du lug na. Es sab nraum no ces kuv yeej tu rooj tu tog zoo li no khaws cia. Ho tej nram no los muab cheb zoo zoo tu kom muaj muaj laj npiaj li no. Es yus lub vaj lub tsev txawm tsis muaj ib tug txiv tsev khov nrog yus nyob los yus nyob ib leeg xwb yog qhov kaj siab tshaj. Yus mus nrog luag tej nyob nyob tsis tau los yus muaj vaj muaj tsev loj loj dav dav li no, ces yus mus nrog luag tej nyob ces nyob tsis tau lawm na. Pem no los kuj yog ob lub rooj no kuv yeej tseem tu huv si. Lawm hnub kuv tej me nyuam loj lawv mus ua laj ua kam los lawv thiaj li tau chaw zaum chaw nyob. Ntawm no ces yog kuv tus tub tus muj lub tsheb os. Ho ob lub no ces yog lub nram hav no lawv nyuam qhuav xa los nag hmo. Hais hais ces pab niag ntxhais ntawd mam li xa kuv lub tsheb los rau kuv tus tub caij nag hmo. es nws thiaj tau pais hauj lwm na. Ho lub pem no ces yog kuv tus hlub lub os, es kuv tau caij tas li xwb. Ces tej no ces yeej yog tias cua hlob hlob tas zog nplooj lwg mas ya tshooj ntshua los tej no xwb, kuv yeej tsawm ib tag kis cheb ib ob lwm li os. Es kuv lub vaj lub tsev ces nws zoo li no na, pua xi mas tag nrho zoo li no. Txawm tias kuv ib leeg nrog kuv tej me nyuam nyob, kuv tu kuv tej me nyuam los kuv yeej tu kom zoo zoo, kuv yeej tsis pub lawv txom nyem lawv tuag tshaib tuag nqhis. Es kuv yeej yog ib tug niam tsev cog tshuaj rau qab vaj tsib taug ntau li ntau tej no xwb. Tshuaj dab tsi los kuv yeej muaj txhij muaj txhua na. Es sawv daws hais tias kuv tsis yog ib tug niam tsev zoo los kuv yeej hais tias kuv yog ib tug niam tsev zoo pub rau kuv tus kheej, pub rau kuv tus txiv thiab kuv tej me tub me nyuam. Txawm hais tias kuv cog tau tshuaj txhua txhua yam li no los kuv yeej tsis txhawj li lawm, luag tej qhia yam tshuaj dab tsi los kuv yeej muaj tag lawm. Es cov ntsis ntawm no ces yog cov ntsis uas pham ib lawj rau nqaij nyuj thiab nqaij kauv na. Ces cov tshuaj no, no ces yog cov tshuaj txiv neej lauj, tshuaj poj niam lauj, qhau rau qaib noj nyob nruab hlis zoo mob laug lauj, zoo mob ntshav qab zib lauj no na. Ces kuv thaum ub kuv tu tau ib tug dais ces kuv muab coj los kaw lub nkuaj no, ces twb yog kuv yuav lub nkuaj no coj los rau tus dais ces tus dais tuag lawm. Ces kuv ho mus yuav ib tug vaub kib coj los tso tim no thiab. Tus vaub kib tim no no ces nws nyob, nws noj nceb xwb na. Kuv tseem pais yuav nceb coj los rau nws noj thiab muab dej rau nws haus li no. Nws tseem nyob tib tug khwb rwg ntxim sab tid xwb. Ces kuv tej tsawb npog luas qab vaj tsib taug no ces yog kuv cog pub nyuj xwb. Kuv tej kav ywm no ces kuv cog rau sab nram no xwb. Ces kuv lub neej ces nws zoo li no, ho kuv tej cav ntxhua khaub ncaws no los yeej tseem ntxhua pom kaj tib li qub, nws yeej tseem khiav nrov ntwg li qub xwb na. Kuv yeej tsis txhawj tsis txob lawm, hais txog kuv lub neej xwb ces kuv lub neej yeej xwm teb xwm chaw los es kuv nyob tau kaj siab lug. Tsis ntev xwb ces kuv lub tsev no kuv rov qab muab tha xim dua lawm na. Ntawm no yog kuv lub hoob nab tawm sab nraud, ib hoob da dej ho ib hoob tawm rooj, ho lub tsev mov sab nram no yog lub tsev rauv taws hauv. Ces sab nraum no los kuj yog rauv taws thiab, ces kuj yog muaj chaw ntxuav tais diav, muaj chaw rauv taws, muaj chaw ua hauj lwm. Txawm hais tias tua ib tug nyuj loj loj es tseev nqaij nyuj los yeej txaus, tej no tseev nyuj tag yeej tsis muaj qhov yuav nqaim li na. Kuv yeej ua tau vaj tse dav dav li no ces muaj ib pluag noj ces neeg yeej tuaj zaum tej no puv nkaus coob coob li na. Lub sij hawm thaum kuv tseem muaj noj muaj haus mas noj los tsis txhawj, ho nyob los tsev dav fo, yeej tsis lam txhawj leej twg li na. Es ntawm no ces kuv rov qab los tsom cov kav ywm no, twb hau ntev lawm, no lawm ces siav lawm. Es kuv yuav rau mov noj lawm na, es kuv yuav kaus dib.